Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Na bono tini tini hindi. Tamo ayuk thunglai sinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha NPT ayuk lokthung. Tipra Motha NPT ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Mai sar tu bali ang ba. Khesir bai se phai to khala. Tebo sal kho, chalo tebo. Hi, aro. Hi. Hi, aro. Hi. Bon sadar moni kormo. Bon sadar moni kormo duita bla. Bang oro. Bubagra! Jono mwthangnai! Bubagra! Chini leader! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Flag na flag. NPT long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Lokthung, lokthung! Tipra Motha NPT long live! Long live, long live! Bigerangkho long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Chakri chanai long live! Long live, long live! Godok chanai long live! Long live! Tipra Motha NPT long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha NPT long live! Long live, long live! Tipra Motha INPT Alliance, tini chwng oro Sutarmura, Gogon Sodor para o chwng tini oro joining program khaikha. Tini o jaga o kwbangma lukurok norok nuknai, borok IPFT tai BJP ni bana romnai rok, borok tini Bubagra thansa ni kokno khanaui nogo aswk tongmaliya. Borok tini chwng bai baksa choba khainani bagwi bwskangni je chongmari, ADC chongmari tongmani phainai 4 tarikh o borok jotono kora chini o vote rwui nai chini candidate no kwplai khainai, chini takhuk candidate Uma Shankar Debbarma no kwplai vote bai margin khainai, borok kwplai khainai. Boni bagwi chwng belai kheno borokno Tipra Motha tai INPT thansa wngwi chini kha kor bai khe chwng borokno lamsugo. Tai phainai dino borok thangsani kok sanai, thangsani kok pirnai, chwng thangsa khe samung khainai. Tai chini Bubagra je kok samani, chini Tiprasani je ostitto rokha khainani bagwi je Greater Tipraland samani, a aim no chwng puron khainai no khainai. A kok no borok tini, a kok no khanaui, a kok no yachagwi borok tini Tipra Motha tai INPT no bana rom phaikha. Hambai. Ani bumung Buddha, Tipra Mothani AGS, Tipra Mothani AGS. Mo Sutarmura Village Committee ni 2 nong ward Gogon Sodor Para booth center o, Gogon Sodor Para center. Oro chwng IPFT yakarwi nai chwng Tipra Motha, Motha o 150 family, 500 voter chwng tini oro joining khaikha. Khe chwng tangwi oro joining ma khaikha hwnba chini raja thansa wng sidi hinwi je samani o kokno chwng uansugwi o thansani marino chwng hamjagwi chwng tini oro 150 family chwng oro joining khaikha. Koita gaon sobhani khai paikha? Omo Bo para ni bumung se. Para ni. Bo Gogon Sodar Para, Sutarmura Village Committee ni 2 nong ward, Kaisa ward. Kaisa ward. Bo PS khopjakmo? Bo sina bo Bisramganj PS. Bisramganj PS. Hingkai, acha, thik ase. Mo Sutamora, mane Gauswa kaisa no kaisa phan para mung khe mo Gogon Sota. Hingke Gogon Sota ro je ang ekjon prai ani boyos wngkha 70 bosor. Erpore Bamfront amol khlaikha. Bamfront ano rwkha bata. Sei bata ano tangkhari khibkha. Ang tabuk bata maliya. Iya je, Bamfront amol ang mankha bata. 400 thakhe 500, 520 lo bank kha, bank boi, iya, Unit Bank o, aro sini boi wngkha. Aro thakhe 400 mankha. 400 mamani por pikhete oro o BJP sorkar phaina, 1000 khaikha. O he 1000 bisingo ani rangno borok tang khaikha, bumung tani khibaikha. Ang bank o rang maliya. Ang tang phai cholinai hino. Je bata mamani. Je bata mama abo isang cholijama pura. Bo sorkar taka bo BJP pai. Himwi maliya. Samung bo khai chai maya. Hingke ang aboni bagwi dukhu nangwi. Usango sini go Maharaj ni bumung biti ya, Pradyot Kishore. Pradyot Kishore net o ang nugui. Ani bwsano net phunukha. Ang mukti kaiwi bono ang hamjakha. Ani Tiprasa ni kokno samani. Ang tabuk kabui tongo. Aswk khe bono ang hamjakha. Ang bura phano bono le ang rwsinai vote kora to rwi ang sini. Tamo bumung amo, Umar Shankar. Umar Shankar no ang rwnai. Tai nogo bo ani gana guni borokno ang busugui ang kwlangnai. Ang aswk joto kok sai pai. Tola kwlwgwi tongkha. Jotono baksa khe kha baksa khe bachalaiwi yak tisalaiano hwnwi chwng Dubrajno vote rwlaiano hwnwi bwkha bai tini ko oro phailaikha ta ko. Hingke jotono hamjaklaiwi chini bubagrano vote rwinai chwng bai khe chini hano nai manai, bai khe chwng thansa wngwi manai, bai khe chini bwsa bwtwini amalo chwng kaham khe tong mano. Abo hai kheno ang sana muchungma ta. Chini Dubrajno. Bumung khai? Ani mung khai Mister N Debbarma, Gogon Sodor Para. Hingke nwng tini hamjagwi nai, ang hamjagwi nai, Dubrajno hamjagwi chwng kha bai khu bai khe kuar khe bono chwng vote rwlainai, kwplai khlainai ta. Chini hano manai bagwi. Okay, hambai. Kok wngkha, tini hotate phungo khnakha candidate bachanai phainani hinwi nai. Mane Gogon Sodor Para 2 nong ward chini para wngkha. Hingke ang lungwi tongo, sapung bising o bachai maya. Hingke ang tobo bugrani bagwi hinwi phaikha. Tini hamjagwi. Ani bumung khe Rupasari Debbarma. Hingke bugrano hamjagwi nai phaikha jotono chwng. Logi nailai kha, jotono tini o jaga o sohojogita rinai. Hingke agi to agini kokno sanani tongmo chwngo. CPM dirgho din khalai phaikha. Nini bwsa chakri rwmani hinwi. Chakri biya pass wngwi achugwi tongkha. Masa madhyamik pass wngwi achugwi tongkha. Kono bebosta maya. Tao haino sana nangmani kono bebosta kwrwi. Chwng ang kunu phano bebosta kwrwi bigra chwng. Bwsa kono mote pori rwi mamani. Chakri mungsa phano line khlai rwi maya. Aro thangkhe borok hai. Puila o phaiuka BJP sorkar. Surrender khlaiuka, tamo khaima cha hinwi nai. Hingke tamo hwnkha, abo rwdi IPFT o. Hingke IPFT no sungkha, chwng bo jaga vote rwnai. Podo phulo rwdi hwnkha. Hingke chwng podo phulo rwkha. Chwng aphuru bo. Hingke chwng abo bo jaga bo poto thangsinai. Hingke tabuk hingke last chwng jotono dol uansukha, chini bugrano chwng rwnai hinwi nai. Ta kaisa khwnamani hingkai, je nini chwrai porijak hinwi khwnamani, bwswk jorwi pori, tabuksa jorwi chakri maya kwlai ma tongma bo. Abo masa BA pass khaikha. Khlainai haino kunu phano khai maya. Koi bosor kwlai tongkha nogo? Koi bosor? Ne, 4 bosor kwlai tongkha. Tabuksa di kunu maya, sepsa maya. Hingke abo bo jug ba bwswk bo government tongmani BJP, IPFT jephuru kwtal sorkar phai phano chakri rwna kok phano rwya. CPM sorkar ni amolo bo hwnkha rwna hinwi maliya. Hingke pore to BJP sorkar phai sokphaikha. Ei porjonto kono kono khoj khobor kwrwi, tak porjonto. Hingke tini nwng join rwphaima khe, tamono uansugwi join rwphaikha? Uansugwi phaimani no mo hai kha ta ko, chwng jotono Tipra Motha kaisa wng se wano. Phainai nai, jotono ek wngano hinwi phaikha ta ko. Rajano jotono hamjagwi nai, chini bugrano hamjagwi. Aswk sawi nani kok pai kha. Puilano swrangchatino hambai, chwngno coverage khlai tongmani bagwi nokno paiphlai hambai rwo. Tinimo Sutarmura ADC village ni Gogon Sodar kami, 2 number ward, oro norok nukkhana chini takhuk okra Parbat Debbarmani netritwe bini twi dulma bai 150 family ni prai 500 voter tini chini Tipra tei INPT motha o hapaikha. Tamni hwnmale borok Maharaj ni je thansa hwnmani, a thansa ni je nuhungmani Maharaj ni muktwi no nugwi nai borok tongwi maliya kubuni party o. Maharaj no logi rwnani bagwi, Maharaj ni khoroksa soinik wngnani bagwi, khoroksa khoroksa borok Maharaj ni phan rwnani bagwi, Maharaj ni imang no mukthang khlainani bagwi tini oro phainai borok chwng bai club chwng khe mane chini dolo happaikha, aboni bagwi bongno chwng hambai rwo, lamsongo o lukurokno norok nugwi tongna ukulogo borok jotono tini chwngno kok rwjak bwskangni tinini simik borok Maharaj ni login tongnai, Maharaj ni joto samung, Maharaj ni joto koimung, joto jagao no Maharaj ni logi tongnai, Maharaj ni kok mote cholinai hinwi borok tini chini motha hapai. Bwswk voter rok join khai paikha? Prai 500 voter, 150 family, tini o Gogon Sodar kami. Gogon Sodar kami. Bo PS khopjak mo sir? Bisramganj PS. Hwnkhe kisa sinimung tai. Ang Uma Shankar Debbarma, 19 Amtoli Golaghati kendroni Maharaj ni Tipra tei INPT ni thansa ni candidate ang. Tai lukurok tamo kobokna muchung? Lukurokno ang obono koina muchungo, norok Maharaj ni je nungmani jagao phaimani harwak bai kwlaima hai khe phainai Maharaj no logi rwnani phaimani bagwi ang bongno kha kuphur bai lamsogo tei khuchi wngo je chini Tiprasa tabukbo aswk lub kwrwi tek khlainai sorkaro tongtwi elite wngtwtwinai Maharaj ni nungmano khwnaui nai chwng bai thansa khe choba khlainai hwnwi phaimani bagwi ang bongno lamsogo tei khuchi wngo tei ang kha kuphuro bongno hai haino lamsok tiro.